그걸 역할하잖아요. Mahkum masalah aç böyle yoktu nice morlar kanaldan karanlığına kanallar yerine tansa değil mi? Dakika başladı. Awal mahtumul prağı gördü bir yanından yıka başladı. Yıka bir yana geldi. İki kelleli ajdarha oldu ya da iki kelleli yılan oldu diyeli mutlayan ildeşler gelenimiz için efirimize başlamamız için ve şu tayda kısacık Celal Kari'den Ramazan yetkelen Ramazan bilen bir dinleyicimiz geliyor. Şonu bir dinleyelim. Otan devam ederiz nasip edenden. Mübarek Ramazan ayı sağlık bilen Allah hemmemize nasip edip son Ramazan ayı kadrini bilip Hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam ayı Ramazan ayı niyeti geçilmedik adam helak olunanlar diye Huday hiç kayfimiz onun etmeyeni Ramazan ayı kadrini bilip mağfirat, rahmet, cennet nasip edecekten olayım inşallah. İslam kızı Müslüman da oldu. 24 saatin içinde farz namazın içi, onun taşları, en mübarek vakti açan, selallik vakti, seher vakti. Seher vakti paçanaydı diye, dam atmaka. Diyeceğini bölümde hakık bölüm. Diyeceğini bölümde dam atmaka, hakık bölümüne selallik vakti, seher vakti deyip diye. Mahtumul İşan 34 yaşında düğün kuşusu vardır. Seher vakti gafil bulman yaralılar. Dergalar açılır, çağırır. Yürüyütü çağırır deyip kuşusu vardır. Şu vakti Mahtumul İşan 34 yaşındaymış. Seher vakti, selah vakti, çoğan vaktindeymiş da Mahtumul İşan şun kuşunda. Şu seher vakti kuşunda. Seher vakti Allah'ın nuru dökülen vaktidir. Kuş geçiramağını yürüyütü kuşusu var. Kulası silerlik vakti. Aslında bu bölüm geceler kıyısı var. Taravadan son, taravihten son, yakatından son, yatsan da çoğundu sen uykin içinde, yatmasan da uykin içinde kızgın havalarda. Emişe dahi diyenler başartamaz dehret kılın. Şu silerlik vakti. Ondan 57 Yuliye dehretli olsa varından o. Başarsanız da başarlar yani Allah'tan bir rekat namaz. Hem öz Allah'ın açılır, hem bir teheccüd gece Türk namaz okuyalım hesabına girersiniz. Onun için olmasa da en behterin zikirlerle vaktinde nâmet Kur'an'da var. Vel mustagfirine bil ashar. Tilerlik vakti istiğfar ediyor. Estağfirullah. Ukun içinde de olsa, havan yok da olsa, ukakat şığılla olsa, estağfirullah. Estağfirullah. Ve bugünkü günne ildeşler bugünkü çıkışımızı sonki aram elimizde bar olan şey 45-50 minutu hem şol bir vaktin özünde YouTube'dan hem yayınlap atırız. Eger mümkinçiliğiniz var olsa YouTube'a girin, dinleyin, komentarlarınızı yazın, sorularınızı yazın, fikirlerinizi yazın. Ya da ne bileyim sonki dövrde öğreniştiğim hedderli zatları işte sonki 3 ayın 4 yıldan beri bilip bilmeyen görülemeyen onurya adamların kâvirleri. Ve şeyle bir zat var da bugünkü günne hakikaten bugünkü çıkışımı men palyak diline etmene niyetlendim. Palyaklar için. Elbette o sonki 2 yıldan beri 2 yıldan ovrak oldu. Polşa'da geçken bilemezak Allah kerim, Allah bileyine çüğün aliyas berdi. Yani nesip edenden amallar niyetlere göredir diye. Şonun için Allah Teala'dan bize niyetimize göre, kalbimize göre amal vermesini dilek gelýär. Allah Teala'dan samimiyetten ayırmazlığını dilek gelýär. Bu çıkışımı palyak diline edecek. Bildiğimden çağrıştırmadı.
Dzień dobry wszystkim i zaczynamy nasze rozmowy na języku polskim. Najpierw wszystkich kobiet świata gratulujemy z Dniem Kobiet, Dnia Międzynarodowego Dnia Kobiet 8 marca, kiedy tam w 1908 roku, czy 1909 roku, kiedy był taki strajk z kobiet, że walczyli za swoje prawa i znaleźli ich. No i teraz wszystkich gratuluję, że ten kobiet i chcę trochę odpowiedzieć o swojej sytuacji, że jak jestem w Polsce, dlaczego jestem w Polsce, z jakiego związku albo z jakiego powodu jestem w Polsce. I chodzi o to, że kiedy w 2018 roku przed wyjazdem z Turkmenistanu miałem taką rozmowę z człowiekiem albo z człowiekami, którzy mnie powiedzieli, że Serdar, słuchaj, wyjeżdżasz z kraju, jedziesz daleko, no w tej chwili to była Turcja na pewno, i wyjeżdżasz, jak będziesz widział w internecie, że zaczną tam mówić różne rzeczy przeciwko władzy Turkmenistanu. W tej chwili tam był Gurbanguly Berdimuhamedow, i teraz jeszcze trwa, nie chcę uchodzić z tego postu. I że to będzie na pewno gra prawitelstwna. I z tej chwili zawsze mnie męczyło jedno pytanie. Dlaczego dla prawitelstwa albo władzy нужно to samo? Dlaczego im to potrzebno? Że naród jest spokojny, naród nic przeciwko władzy nic nie ma, spokojnie się żyje, zarabia, ale w tej chwili, już 18 rok, było bardzo trudno już w naszym kraju, w Turkmenistanie, było bardzo trudno w związku z ekonomicznego, albo nie tylko z ekonomicznego, że wyjść na ulicę i mówić przeciwko władzy coś, to było równe temu, jak jest taka odpowiedź ruska ruletka z rewolwera albo z kolta, gdzie tam piszą, że na pewno niż wyjść w Turkmenistanie na ulicę i coś mówić prawdziwego przeciwko władzy, to równiej tej ruletki, że najlepiej wyjść albo zabij sam siebie. I z tej chwili, jak wyjechałem, to był 2018 rok, a lato to było, przyjechałem do Turcji, no i zacząłem tam mieszkać, no, pracować, powinniśmy pracować, żeby mieliśmy życie. I teraz też, jak jesteśmy w Polsce, też powinniśmy pracować, żeby zarabiać coś na życie. I z tej pory siedziałem i oglądałem internet, monitorowałem sytuację, co tam chodzi. I tu poszło 2019 rok. Tu taka poszła odpowiedź, że umarł prezydent Turkmenistanu. Ale jak umarł, kto umarł? Teraz wszystko wiemy, że ten wiadomość była specjalnie zrobiona, trwało to 2 miesiące i dużo ludzi i osób i o tym znali i wiedzieli, albo dużo osób, które nie wiedzieli o tym, sparowali to. I tu jest taka sytuacja, jak jestem muzułmaninem, że jest taki nakaz od Boga Allaha, który mówi, jak wiecie albo znacie, że jest zło, albo ktoś robi złodziejne albo niedobre rzeczy, to powinniśmy to otrzymać albo ubrać po prostu. Jak nie możecie tego otrzymać albo ubrać, to mówcie o tym. A jak nie możecie mówić o tym, boicie się mówić, to najpierw miejcie to w sercu swoim i mówcie, że przez siebie, że Bóg, Allah, że to jest nieprawidłowo, co jest zrobił przeciwko ludzi. A dlaczego władzy to robią? Dlaczego to wymyślili jakiś projekt przeciwko ludztwu? No i w tej chwili pamiętam 2019 rok, zaczęło to, przez 2 miesiące ten prezydent wyszedł i te osoby, które to robili, też zginęli z internetu, ale nie zawsze zginęli. No i po tej sytuacji przez 4 czy 5 miesięcy
już był 2020 rok, początek 2020, początek pandemii. I co tam było na początku pandemii? Umarli razem 52, czyli około 60 osób razem. I była odpowiedź na telewizjach tureckich, nowościach, o tym mówili, говорили об этом в новостях tureckich, że umarli 5 osób, 15 osób w tej stronie albo w tej stronie i w ogóle wyszło ich 52 osób, które umarli od tego alkoholu. I tu mieliśmy pytanie do siebie, każdy, jak to możliwe? To wszyscy pokupają te strony, ale umarli tylko Turkmeny. I jak chcieliśmy w tej chwili dostać tych papierów od policji, nie zmogli tego zrobić, jak nam powiedzieli, że kim jesteśmy? Z prawительstwa, z konsulata, czyli z jakiejś fundacji, czy z jakiegoś NGO. Oczywiście, że nie, byliśmy po prostu normalni ludzie, którym po prostu mówili, że nie macie nijakich praw dla tego. I z tej chwili został człowiek, który jest przed wami teraz na ekranie, Serdar Hoxha-Nefesov, został aktywistą przeciwko władzy, który mówił, że ludzie, nie słuchajcie tych, kto teraz wam z internetu mówi, że takie rzeczy. Tak, prezydent jest dyktatorem, o tym wiemy. Prezydent jest dyktatorem, o tym wiemy, ale to, co oni robią w internecie, zbierają ludzi, słuchają i oddają ich informacje do władzy, a potem już poszli areszty i do ludzi, do ludztwa, na przykład do moich urodzin albo do jakichś urodzin. I z tej chwili już jest nas kilkanaście tysięcy, bo kilkaset tysięcy, bo kilka milionów ludzi, osób w Turkmenistanie już o tym wiedzą, że jest taka sytuacja. I powiedzieliśmy w tej chwili, że powinniśmy walczyć, jak to będzie po arabsku, emri bil maruf, nehi anil munkar. Przekazuj dobro i zatrzymaj albo zniszcz zło, nieprawidłowe, niedobre rzeczy. I jak teraz mamy też 49 lat, chcieliśmy też posłuchać jeszcze jeden wiersz albo piosenka od tureckiego śpiewaka Tarkana. Jestem na długiej drogie, uzun ince bir yoldayım, yürüyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece. Nie wiem, gdzie jestem, jak jestem, ale wiem, że idę codziennie od rana do wieczora, cała dobę, w jedną stronę. W jaką stronę? W końcu na pewno idziemy do swojego właściciela. To jest nasz właściciel. Na pewno, że władzą człowieczeństwa, władzą ludztwa jest Bóg Allah, jedyny Bóg. Gidiyor gündüzce, biliyorum halimi, gidiyorum düzce, gün gece, düz gece, gündüz biliyorum haldeyim, gün gece, düz gece, gün gece, düz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapı bir handa gidiyor.
gündüz gece, gündüz gece. İki kapı bir handa gidiyorum, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Düşünürse derince, uzak gözlükür görünce, yol bir dakika miktarınca gidiyorum, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yol bir dakika miktarınca gidiyorum, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel şu hale, yaha yaha güle. Yetişmek için menzile gidiyorum, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yetişmek için menzile gidiyorum, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hava evileşler, Assalamu alaikum, yeni bir gecek i teraz przedłużamy nasz temat w języku polskim i mówimy o tym, że zaczniemy na przykład z tego, że 2021 rok. Jestem w Turcji, trwa pandemia cały czas i miałem zaproszenie na konferencję po prawom człowieka OBSE, która tu znajduje się na ulicy Miodowej 10. I jak pamiętam, jak lecieliśmy, получiłem wizę polską z paszportem, przyleciałem do Polski, wyleciałem z Istambułu, nie miałem nijakich problemów przy wyletu, ale po przylotu do Warszawy, niekiedy przyszedłem do Straży Granicznych, poprosili mnie, nie puścili mnie do Warszawy. I było takie pytanie, a dlaczego nie mogę wejść? Powiedzieli mnie, że mam czerwoną notę Interpola. Ciekawa była cała sytuacja, że w tej chwili
nic nie znałem po polsku, tak może być kilka słów, takie dzień dobry, przepraszam, czy mogę zapytać coś. No, jak miałem tłumacza w tej chwili, po prostu miałem takie pytanie. Z jakiego powodu mam czerwoną notę Interpola? Że Turcja też jest członkiem Interpola. Tak, tak. Ale dlaczego to mnie Turcja wypuściła w tej chwili? Bardzo ciekawe to było, że czerwoną notę Interpola zrobili takiej spiesze, że mieli błąd, takie imię, nazwisko, oczywiście moje napisali prawidłowo, ale nazwisko matki i tam jakieś jeszcze kilka miejsc byli napisane nieprawidłowo, takie nazwisko mojej matki od urodzenia, to było nieprawidłowo napisane. No, widno było, że 4 godziny między Turkmenistanem i Polską na przykład, albo Unią Europejską, pokazali to, że to była godzina 6, czyli 7, koło 8 było to w Warszawie, to na pewno była godzina 11-12 nocy w Turkmenistanie i w tej nocy wypisali to Interpol na mnie. A następnym dniem, no w ten dzień nie było żadnych problemów, jak to było, to już jest, powinniśmy mnie ekstradować, powiedzieli mi, że powinno mnie ekstradować obratno do kraju, to ja powiedziałem, że jestem aktywistą, który już od 2020 roku walczy przeciwko władzy Turkmenistanu. Niestety nie mogłem tego zacząć w swoim kraju, że jak powiedziałem wcześniej, wyjść w Turkmenistanie na ulicę i mówić władzom prawdę w oczy, to na pewno to samo, co znaczy ta ruska ruletka, zabij sam siebie, będzie будет легче, лучше самоубейся, чем выйти и говорить что-то против власти в Туркменистане, так как они везде кричат и есть везде написаны лозунги demokracja, prawa człowieka, wszystko bronimy, wszystko jest dobrze, ale sytuacja w Turkmenistanie nie jest taka, jak ją pokazują na wszystkich telewizjach turkmenskich i jak mówi ten prezydent, który po prostu klami wszystkiemu światu. Niestety w Turkmenistanie demokracja i prawa człowieka nie mają miejsca. Tak, ale mają oni te miejsce w regulaminach, w artykułach, ale nie używają na samym dziele, że jest ludzie, którym bardzo straszno mówić coś, wszyscy boją się coś przemówić przeciwko władzy. No i dobra, 2021 rok. Przyleciałem do Polski, następny dzień pojechałem ze strażami granicznymi do prokuratorki okręgowej, jak już teraz nie pamiętam, gdzieś w Warszawie. Pojechaliśmy, mieliśmy rozmowę z prokuratorem, pani prokuratorka i była między nami tłumaczka na język rosyjski. Rozmawialiśmy godziny 4 albo 5, że w końcu ona powiedziała strażom granicznym, że to jest na pewno dyktatory. Kraje dyktatorskie zawsze tak robią, żeby wziąć aktywistów do siebie. Mają taki, oni już nie pierwszy raz to widzą. I poprosiła mnie, żeby ja tydzień nigdy nie zginęłem, ale nie mogłem zginąć, że jak była pandemia. Mieszkałem pierwsze swoje 10 dni w takim miejscu w Broku, 100 km od Warszawy. Bardzo piękny był las, był śnieg, był domek, drzewa takie dobre wybudowany. No super się było, ale pamiętam, że po tej chwili jak miałem to i odpowiedziałem, że władzy mnie szukał, matka do mnie napisała, że im też było trudno, że ich do domu przyszli, ona też mnie dzwoniła w tej chwili, że synek, coś tam mówisz przeciwko władzy, usuń to wszystko z internetu, usuń swój kanał YouTube'owy, nic nie mów, będzie ciebie źle, oni ciebie znajdą, przywiozą ciebie, zabiją ciebie. To samo jeszcze cały czas trwa. I no dlaczego to zacząłem mówić, że ponad już więcej niż 2 lata jestem tutaj, ale już
druga procedura mi też skończyłaś, ale mam taką odpowiedź, że ochrona międzynarodowa предоставить охрану международную гражданину Туркменистана Сердар Хаджинепесову является недопустимой. То есть jest niedopuszczalne, jest takie napisane, teraz po prostu nie pamiętam, jak to tam jest napisane polnością, ale będziemy walczyć do końca, że nie wyszliśmy po prostu, żeby uratować Ciebie albo zostać tu. Na pewno, że jak przyjechałem i zdziwiło, albo bardzo zaciekawił mnie temat Solidarności Polskiej, po której już robię kilka miesięcy ten program Solidarność i Polityka przez Poezję i chciałem by posłuchać zawsze z Wami taki wiersz od naszego Mahtunguli Pyragi, który nazywa się Nazar eyle, zobacz. Öyle. Sen bagırıkta gel ana nadar eyle. Bak kömür görürsün. Zan nadar eyle. Avran asıl. Aleykümselam. Oğlunuz. İyi deşler. Tutma. Bar ya eyle. Hiç kime bağırma. Kur'an'a nadar eyle. Anına dayana ansa eyle. Bugün çıtparan şervune nadar. Kur'an işlekip kuşlarıyla perva, göğe müherdir, tufan, eyler ağal, bağ içre bülbül olup, okar, nama, heder sal, Hudaya tova eyler, dergâhine dönüm bağ, ömür ağal, dövran deral, ne roda var, ne namaz, oyun habı gaflattan, haşlarıyla haslıyar, elem ne tesbih ukar, şerya nanadarıyla. Ölmez mendi düşmesin, kömrün bu güman içre, ömrü yoktur ıtıvar, götür şu zaman içre, acar koymuş, ok kedin, kıyışa kemal içre, benimle armağandır, can berse iman içre, sözlü, sözüm yayılsın, bu yağışı yaman içre, az ömrü ağır işler, grup tel cahan içre, mukim işini tutan, meyhma nanadarıyla. Ne hoş gündür aşığa, haliyet, yara ulaşmak, hal ahvalın soraşıp, gol boyuna salışmak, mavşarın neşri yanrıyken, can kimin buluşmak, bir derdin döküp, sergüleşten kalışmak, tövbeden riştedeyi, çırına şıvan çolaşmak, dostlar, ne müşri iştir, boğuşup, ayrılışmak, musala mağrur olma, hicrana nazarıyla. Maltın oluyor, sözlemeyi, koymaz, durmaya derdin. Yalancıyı da yaylayıp, 60 yana el verdin. Tanrı'nı bakır bildin, yedin, östün, yuvurdun, dostuna azar verdin, düşmana yüze vurdun, bildin ki bir vefadır, bahası yok buyurdun, 34 yaşa geldin, bu zahanla ne gördün, Burhan'a blok koyup, fermana nadarıydı. Powinniśmy tworzyć dobro. Я прошу Аллаха в этот пятничный день не лишать меня и вас, Его удела, милости, прощения, поддержки и довольства. И прошу просить меня и вас, моих и ваших родителей, и всех мусульман и мусульманок, как живых из них,
так и мертвых. О Аллах, когда придет мой час, забери меня с этими словами на устах. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Rabbimiz, biz Rabbinize iman edin diye imana çağıran bir davetçi işittik. Hemen iman ettik. Rabbimiz günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al. Ali İmran suresi 193. Allah, Бог, единый Бог. Самое распространенное в Коране и известное имя Бога в исламе. Это имя означает, что Аллах является единственным Богом, и никто, кроме Него, не достоин поклонения. I teraz przechodzimy oborotno na język polski. Bardzo przepraszam wszystkich, kto mnie słucha, że czasem mówię po turkmensku. Jak nagrywam to na YouTube, na live też teraz mam słuchacie języka turkmenskiego. I emri bil maruf nehi anil münker. İyiliği emret, kötülüğü men et. Ve şu ayda ildeşler devik geçesim geleyen bir zat var, aydasım geliyor, şonu aytmasagam bolanak, yüregim ıncalanak. Müminlerin enesi Ümmül Hekem Zeynep bint Cahş'ten Allah ona razı olsun rivayet edilmegine göre bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem korkudan yana hovlup onun yanına girdi ve onu şöyle dedi: La ilahe illallah, vay Arapların başına gelen yakin şerden, beladan. Bugün Ya'cuc ve Ma'cuc bendinden, bövedinden şunça açıldı deyip iki barmağını, yani başan barmağı bilen süyen barmağını halka edip görkezdi. Şonda men, ya Resulallah, bizim aramızda yaxşı adamlar bolsa da biz helak bolarızmı deyip soradım. Ol, Havva, helak bolarsunuz egerde pıssı puzurluk, bozukluk köpelse deyip cevap verdi. Ve yine de elleşler diyeriz ki yetik gelen Ramazan mutlu mübarek olsun. Teraz jest taki miesiąc Ramazan, bardzo święty, bardzo jest taki dobry miesiąc, sam wybrany, że miesiąc Ramazan przyszedł do ludztwa przez proroka Muhammeda a.s. Koran, który my już wiemy, czytamy, i w którym jest taka odpowiedzialna sura, gdzie jest napisano, że przyjdzie ten czas, kiedy będzie, żeby było bardzo понятно, czas apokalipsa, когда będzie киямат, апокалипс будет, и все люди, и все живое и мертвое будет уничтожено, wszystko będzie zniszczone i usunięte, ponownie wszystko będzie wrócone w życiu, albo i będziemy utworzeni do tego samego, że będziemy mieć do kończyków palców, będziemy woskrzeszeni. Będziemy woskrzeszeni do końców swoich palców. Jest taka sura w Koranie. I po prostu teraz chcę pamiętać wszystkim, jak mamy naukę daktyloskopię. Co nam mówi nauka daktyloskopia? Daktyloskopia nam mówi, że każda osoba ma swój ślad, swój uzor na swoim palcu. I jak jest już 120 lat, to wiadomo, że tak, Kilów, mir, все люди братья. Есть такая вещь, наука дактилоскопия, которая нам говорит, что у каждого человека есть свой отпечаток пальца. И когда мы начинаем думать, для чего, хорошо, эта наука есть. Что эта наука добилась за 120 лет? Они добились, они собирают по всему миру отпечатки пальцев, да, там против преступников, там против еще чего-то, криминалисты, это полиция, там еще что-то, находят преступников по отпечатку пальцев. Но есть одна правда, есть одна такая rzecz, która mówi nam, że nie ma powtórki. Każdy ma swój identyfikat osobisty na swoim
na swoich palcach. I odpowiedź na to jest w Koranie, gdzie jest w ten dzień, kiedy będziemy woskreśleni wszyscy na sąd Boga Allaha, to będziemy воскрешены, будем воскрешены до кончиков своих пальцев, которые нам об этом и говорит, что кончики пальцев – это наш собственный идентификатор каждого. I teraz chcę posłuchać wiersz i z wami nawzajem od Belnazara Hudajnazarowa, który mieszkał w wieku XX, w moment Związku Radzieckiego, od Belnazara Hudajnazarowa. Za bardzo duże mam nadzieję i jak to marzenie. Sen Abdullah Hatipolya Irovic bu yerde derura ahlak tabar. Yaxşılığa bakanlar ya ay günü gelir bundan da ha olur. Ama mulla görünüyor. Gen görünüyor. Öğüttüm şunu adam bir kim bir cahit mi de bir adam. Şeyde de oluyor, anlayalım mı? Gözler takmalı o karanlığı adam. Ama mulla görünüyor. Bir öğüt yerine geçen ihtimal münafık ornunda oturup adamlar bir sözü, bir yüzü olur. Şeyini olacağını anlayan yönü ama mulla görünüyor. Belimde pes değil, pes sayılır. Görüntü değil, görünür ayıp. Adam adamın çırçık olmalı. Mesela planmış değil. Ama mulla görünüyor. Yasama pul yani resimiyle yasama dostluktur yaran tahalı. Anan yarın ziril-hana taşlanır. Külko kıymetlerin külko makar. Ama mulla görünüyor. Taş düşer, yağ çıkar şimdiki yağ. Ağ patrak boyutlar erkekler küller. Mahmutçuda millet duran çoğuluğun kel eller degen kitabın eller. Ama mulla görünüyor. Kırçanlıkta düğünü doğran kıyıcağır. Kırçanlıktan gelin olup geçenine anan yarın bir kâleti ağır olur kefirinden fiil diyemek için. Ama mulla görünüyor. Dinlik koyu, yönü hafta geçikli erkek olsa ayağı. Eğer demir oturup erkekler özünün umutu kıyı gelin ayağı. Ama mulla görünüyor. Gövher düşür ayağı altına. Yönü böyle iyiler yakmalı bir yerde. Biten yerine de gülüm kadarıyla. Doğru bilinmede, bilinirken ama mulla görünüyor. I powiedział nam Belnazar Hudajnazarow o takich swoich marzeniach w latach 70., albo 60., albo 50., kiedy on mieszkał w tej chwili, że przyjdą takie czasy, że będziemy tworzyć dobro, tylko dobro. Nie możemy znaleźć ani złodzieja, ani tego człowieka, który robi złodziejstwa. Będzie taki czas, powinien być. Mamy to odpowiedź też od samego Allaha, też, że będzie trwać wszystko dobro. Wszędzie będzie dobro, nie zostanie zła na świecie. Albo
Jak on nam powiedział, o wszystkich religiach monoteistycznych, to jest wierzymy w jednego Boga, czci ojca swojego i matkę swoją, nie cudzoloż, nie będziesz miał bogów cudzych przed Bogiem, nie kradnij, pamiętaj, abyś dzień święty świecił, nie pożądaj żony bliźniego swojego, nie mów fałszywego świadectwa przeciwko bliźniemu swojemu, nie zabijaj ani żadnej rzeczy, która jego jest. Nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno. Albo jak jest też napisano w Torze, jam jest Pan Bóg Twój, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. I jak teraz, a teraz mamy to niewolę u siebie w kraju, w Turkmenistanie. I chcemy jeszcze teraz odpowiedzieć, że czy daсть nam Polska ochronę międzynarodową, czy nie daсть. To nie jest ważne w naszym życiu. W naszym życiu jest ważne tworzyć dobro do końca czasów swoich. Kiedy będzie nasz czas ostatni, nie wiadomo, nikt nie wie. Albo każda osoba, albo cały świat, kiedy to skończy. Kiedyś to na pewno skończy. Jak jesteśmy urodzeni z kropli wody, albo z kropelki wody, a potem 9 miesięcy byliśmy w matce, która nas urodziła. Woda, kropelka wody, potem tam zgustok krwi i zaczyna się tworzenie człowieka od serca. Najpierw serce, a potem tam kości, jak tam na kości nakładają to wszystko. Jesteśmy już żywi po 9 miesięcy i kilka dni. Każda matka, każda kobieta urodza dziecko, i która już, czyli jest dziewczynką, czyli jest chłopakiem. Najpierw małymi, płacimy i przychodzimy na ten świat, takie krzyczymy, takie z kulakami, krzyczymy z kulakami. Ja urodziłem się, będę wami wszystkimi walczyć, będę waszą władzą, płacimy. A jak płacze dziecko, wszystkie ludzie, które jest obok, matka, ojciec, wszystkie bliskie, oni na pewno mają dobre święto, że urodziło się dziecko w ich domu i to jest dobry początek do nowego życia i każdy zaczyna coś tam, pilnować, смотреть. Qaras bu dunyoda olan her bir çağa dunyoda olup gelen vakti ağlak gelýär. Ağlak gelen vaktim ağlaya da yımrıklarından kısya. Bunu misal getirýär dinimiz İslamda. Misal getirýär ki seretde dünya ağlak geldin diye. Ağlak geleninde de näme diýdin? Hemmeňizi elime alyrny yımrygymny bolarsyňyz diýip gelýär. Ama ölen vaktimiz elimiz açık gidýär. Ale kiedy umieramy, nie ma różnicy, coś mieliśmy na przykład, byliśmy prezydentem, mieliśmy dworzec, tam mieliśmy bogactwo, nie mieliśmy bogactwa, skarbu albo coś, ale w końcu wiadomo, że uchodzimy z pustymi rękami. Ale to dlaczego żyć? Jaki jest sens w tym życiu? Oczywiście, że sens w tym życiu jest taki, że będzie powtórka, będzie wskrzeszenie do końca naszych palców, które też jest odpowiadane od Boga do nas i to jest dla ludzi, którzy mają mają razum. I widzimy, że bardzo szybko skończył się teraz dzisiejszy nasz czas i chcę już puścić ostatnią piosenkę od naszego ulubionego Emina Rasena, Turkmena, rapera, który śpiewa bardzo dobre rapowe piosenki od Mastum Glifra Giego albo od siebie. I teraz jest taka piosenka od Emina Rasena do syna swojego.
Altın kumiş gencim, bari geçer belirdim, davi yıkar dümendim. İçeri tembel beygelerim, mellik orman dünyada. Zorlan taşlı eylelerim, yalın kızlı dinlede. Anı dünya yanılma, gülü göründe yorulma. Düşmandan kuvalama, rahat yolda kalma. Haklım çeker sağlıkan, beygelerim from yere şam. Terk okul tanıdan, destek Allah'ım kardeşam. Namı terkler inanma, terk etsinlere inanma. Yalan sözlere inanma, zorlan güçlere inanma. Asmadan çıkarama, Hasan alır paranı. Bizi de çeker paranı, burada verir yaranı. Araklanım haram, yetimin hakkı. İyiyen biçen alan, vuran yıkan, diken talan, kovan deden takan, güler bakan, yıkan kakan, gövni düven, hatını yakan, doymarda düşer kapı, vermeden amanat, kemme benle parahat, ünlü gitti kanaat, ederdi baya varat, ünlü gitti edalat, diline donlu karamat, kavillerde şikayet, rümle dayat, enen takdiyen, vaktiyen, bir atam, duran da akdiyen, bir korkun teydalı, toplu kork, kardeşim, kork değil, kopiti, bilinçlik ikidin, korkutucu başlaşım, enen takdiyen, vaktiyen, bir atam, duran da akdiyen, bir korkun teydalı, toplu kork, kardeşim, kork değil, kopiti, bilinçlik ikidin, korkutucu başlaşım, sanı dost bil at oğlum, borsa tatlı kur oğlum, berzanı, ol yıkılda kur oğlum, eşekten borma düşüm kamalı, yakar zanı kızıl köyde hamalı, bin yaratayım oturmaz da adalı, Allah'tan şon verdim madalı, namardan taşla bol, taşlıksız başla bol, ağda ile başlı bol, ağzı boyu aşlı bol, yapma toyu enli bol, yakşılıklı benle bol, eğlen gibi yakışa, yetir hayre her kişe, tanıştan atmadan, gönlü kalan şortlaşa, uzağımların bileyim, degenç görme kurt soyun, aklında sınıftın boyun, arkadan olup doğru koyun, hatayı kür etker, atminle kol etker, kaylanman kol köfter, yaprağında gücü köfter, yağdına al donlu dahi, ölümü yağda donlu dahi, donlu değiş düşer nedir, yine de diline dime dahi, akan düşer, eden görer, kuran düşer, doyuran yer, akan duyar, söyle gelir, daylı duyar, güller eşer, doğar, atar, dünya yalan, kuran yatar, ekin dikin eken olur, yıkan kuran, kıran doğar, kurman yemeli, dimeli, gitmeli, yemeli, ötleri, gitmeli, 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 vergili, gitmeli, hergili, gitmeli, vergili, gitmeli, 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 Enen takdiyen ve vaktiyen, bir atam, duran da akdiyen, bir doğdun değil olur, toplu doğd, anlaşım, kork değil, kopiti, bilinçlik ikidin, korkutucu başlaşım, enen takdiyen ve vaktiyen, bir atam, duran da akdiyen, bir doğdun değil olur, toplu doğd, anlaşım, kork değil, kopiti, bilinçlik ikidin, korkutucu başlaşım, inen bile yar, tümmen değil hali yar, tümmen sana duyulur, hali geçince hali yar. Ezileşler hemmenize sağ olun ve yine de yattan çıkarmayın. 10 tane iman eden bende 100 düşmanı, 20 iman eden bende 200 düşmanı yenecektiğini Allah Teala bize Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Ve 1071 Malazgirt Savaşı'nı yardımda salsak, hani Türkmen prezidenti Kenan ya ne diye Alparslan ordusu Türkmenlerden ibaretti. Oğuzlardan ibaretti. 20.000 kişi olup 200.000 kişilik Rim leşkerlerini, legionunu yok ettiler, dermedağın ettiler, tarihe gömdüler. Ve bir koşku bilen gutorjak bolýan wagtyň gutordy. O etir nesip bolsa bir gazak oppozisioner bilen çıkışımız bolar nesip bolsa streamden. Kullar menfaat için sever. Çıkar için met edip över. İşi bitince sana bir de söver. Severse Rabbin sevsin gönül. Güvenme yazına kışına. Kulların sevmesi boşuna. Övgüler gitmesin hoşuna. Överse Rabbin övsün gönül. Yağcı olma ağaya beye. Değmez el ayak öpmeye. Dilencilik yapma kimseye. Verirse Rabbin versin gönül. Allah Teala bizi nesip edenden mübarek topraklarımızda, mukaddes topraklarımızda, Türkmenistan'da görüşmemizi müyesser eylesin cümlemize, özümüze oğuz erelim.
Allah'a emanatsınız ildeşler. Sağ olun, var olun. Onların umudunu kesmeyin. Elbette ki yurda gelecektir inşallah. Allah Teala özü tizinden berden nasip bolsa yurdun ýagdaýy gowdal, iki kelleli ajdarha, üç kelleli ajdarha dip aljak bolup ber. Üç kelleňizde dördüncü kellede geler. Soň dogam diýe käbirleri soň wagtymyzdan bolmaz belki ýetişmem bilmez. Şonuň üçin Türkmenistanyň halky towuk ketekdäki ýaly garankydan gorkýan towuk bolmakdan gorkalyň. Utarılın. Bugün bilen bir avat bolmaz. Allah Taala cümlemizi helak etmekten öň oýunyň gaflatdan mahkum bulam aýtyp geçdi. Biz hem aýtyp geçýär. Şonuň üçin ildeşler, sağ olun, Allah'a emanetsiniz. Kotaryaz radio çıkışımızı ve YouTube yayınımızı minnettar etmenizden. Hava ildeşler, sağ olun gatnaşanyňyz üçin. Yetip gelen salam, tahir ural. Dünya elbette mir olacaktır. Zalimler yok olacaktır. Allah vaadasında haktır.